A dyna ni, mae'r rhosglwm a'r garden goch wedi dod mas yma yn yr hande heol yn y Merlod Cymreig Teip Cob, yn nosbarth yr ebol tair mlwydd oed, llon gyferchedau gwresog i Leiswick The Real Deal, yn eiddo i Missy Granger a Mr G.P. Mitchell. Golygfa hyfryd yn y de fan hyn wrth i Leiswick The Real Deal ennill yr ebol tair blwydd oed yr Merlod Cymreig Teip Cob. Ac yn dangos Leiswick The Real Deal, mae un o'r perchnogion hefyd, sef George Mitchell, yn eiddo i Claire a George, felly yn ddiwrnod arferchog iddyn nhw'ch dau yma.